Iawn ta, amser I Tomos a fi wneud be da ni'n neud ora. Cook on, baby. Dwi wedi gwahodd llwyth o bobl dwi wedi gyfarfod ar y rhip draw I Roberta's ar gyfer y wedd. Mae Tomos yn mynd I cwcio cennin ar y tân a crancod lleol, steil Brat. A dwi'n mynd I cwcio un o hoff ddarna I, a mwyaf underrated o gyd oen, y tafod, I wneud kebab off the hook. Well in, boys. Ond cyn cwcio nhw ar y tân, mae ar paratoi'r tafoda yma yn gegin Kevin Roberta's. Mae yna gyd amazing mewn tafod oen, ti jyst anna tri nhw efo digon o gariad. Byddai'n stemio nhw efo nionod o garlic a di gadw'n Gymreig, bara lawr neu throi hint o'r môr. Pinsiad o ciwmin a caraway, halan, olew a am hit o Brooklyn, cwrw lleol. Maen nhw'n mynd mewn i'r popdi ar dymeredd isel am 2 awr neu cadw nhw'n juicy neis. Ac ar ôl iddyn nhw ddod allan a cwlio lawr chydig, maen nhw'n barod I pilio. Iawn ta, glyfi cannoedd o tafod oen I pilio. Mae Sibs a Brandon yn helpu fi fama, so ti'n dod o pilio'r croen off, iawn. Ella ddim yn edrych o dora, ond mae'r cyd yna just yn... Mae'n cyd stunning, oce, so... Ia, glyfi rhyw 300 arall I wneud. I fynd efo'r tafod, dwi'n rhostio peppers a chilies I roi ar dop y kebab. A hynna dwi isio char iawn arni. Ooh, those things look beautiful though, I'm not gonna Yeah, lie. man, that's gonna be so nice when you peel. Ooh. Oh, nice. Juicy. Yeah. Mae gen I shallots di piclo a mwy o wymon I roi anyn nhw. Surf and turf, baby. A dwi'n iwsio pizza do enwog Roberta's ar gyfer bara'r kebab. A hynna beth I dal efo tân boeth. Little spots. A leopard spots, a hynna ti chwilio am, ia. Iawn ta, gadael y bara ma chilio. A fama, mae'r tafoda. A fel mae'n edrych o'ch di pilio fo. A cwcio fo am ryw 2 awr. Unig beth yna'n neud, torri fan I hannar. A na chdi, tafod, di stemio. Y cyd stunning, iawn. Iawn, i'r grill ni. Dwi'n ffrio'r tafoda am off ar badall castai yn y rili poeth a beistio nhw efo brigyn o thyme a'r hyli fair yma. Y cwrw a'r gwymon mae'r tafoda wedi bod yn stemio yna fo. A hynna ti'n chwilio am pan ti'n cwcio fo tafod a ffrio fo, t'wod. Y darna bach caramelised nali, ond mae dal yn really juicy tu fewn. Amser I blatio fyny ac am fwy o flas a tân, dwi'n flame beistio fat cyd oen ar y bara. Amlaen efo'r tafoda stunning ma. Mae dwi'n bach o kelp di fermentio. Dwi'n bach o sesame seeds, a mae gwymon a cyd oen yn ffrindiau gora. A mae yna bara lawr yn rhedeg trwy fyd, t'mo. Dwi'n lyfio yna. Bach o'r peppers a'r chili yn si chario. Dwi'n bach o yogurt efo'r garlics di rostio. A dorffin I off efo Ionyn coch di piclo, di bach o mint. Iawn ta, na fo. Kebab, tafod, cyd oen. Iawn ta. Torri fewn iddo fo. Yeah. Yeah. Yn blasu ddod o'n kebab. Ond way mwy next level. Mae'r lle, mae'r vibe yn buzzing yma wan. Tomos, Ted, ti'n trio dan? Oh yeah, definitely. Go on, chef. Go my dechrau oes o hwn di. Wow. Mae tafod o'n neis yna. Ynddi. Mae pobl yn lwcus hynna, ynddi. Iawn, tan arni. Ia, amser I drio'r greadigaeth tafod oen ma allan ar y crowd. Mae yna lwyth di troi fyny. Bendigedig. Blasus iawn. Yn blasus iawn. Mae yna Gymru Efrog Newydd yma yn barod am ffist. Well in, boys. Kebab Gourmet, byth di gael. Kebab gorau ti'n rhaid I gael. Steph, yes, baby. Cheers. A mae yna lwyth o chefs cool a cymeriadau dwi wedi dyfarfod ar fy nhrip di dod I dal blas ar y kebab fyd. It's like the perfect surf and turf. Lamb tongue, seaweed. It's okay? No, it's not okay. This is great. Wow. Oh, man.
Look at my face, man. Boss, man. Chef Bao Bao, yeah! Wow! Boom! Yes! Bao Bao yma, faint o cool. To chefs yn edrych i fyny dod yma. Cael sgran, amser da. Bwyd, a pawb at ei gilydd. So mae'r kebab i weld yn hit efo pawb. A mae'r chef Michelin star Tomos Parry di bod wrthi'n galad yn paratoi gennin next level fyd. Tomos, bwyd Michelin star efo ffordd plastig. Gyda ti cennin yn fan hyn, ag ramps hefyd. Ysdi oedd ni fel fita nhw. Yn bob man, so oedd ni grilio nhw rhoi fan hyn. A beth yw hwn yma? So caws fresh di hwn fel stracciatella yn y Brat. Oce. A wedyn mae yna lot o menyn di cael ei smocio dros hei yn hwn. So ie. Neis yndi, efo hazelnut yn. Mae'r crunch o'r cnau. A mae cwcio cennin oedd yn nes, mae'n kind o fatha di confio'n juices i hyn, do? Yndi. Iawn, neis. Boom. Tomos. Ti'n genius. Ti yn genius. Ond dim just cennin mae Tomos di baratoi, mae grancod amazing ond barod i fynd fyd. Yes, Tomos, beth da ni yma? Gynnwch chi crab sliced cwrs fan ni coginio dros y tân. Efo aioli fan'na, efo green garlic, lemon. A sauce. Efo'r pen. pen, ie. Sut ti'n licio brochlin? O, mae'n awesome, yndi. Yes, hwn di camera chdi, dim hwnna, hwn di camera chdi fan. Yes. Wow. Yeah, vibing. Yeah, it's quite intense. It's delicious. I got a bit more. Man, try some lamb tongue. Dwi wedi cael croeso anhygoel yma yn Efrog Newydd, a mae mor cool cael rhai wbath yn ôl a gweld gwen ar wynebau pawb yn mwynhau bwyd amazing Tomos a kebab tafod oen fe. Welsh seaweed. This is cooked in seaweed? Yeah, there's like fermented kelp. Mae'n really surreal, actually, cael dau chef gorau Cymru yn coginio mewn lle really iconic yn Brooklyn, ac mae'r egni yma just yn wych. Pa mor cool oedd hynna, takeover Robertas, Tomos a'i cranc, watchad o'n neud i beth yn special. Dwi wedi introducio Brooklyn i dy bach o tafod cig oen. Dy bach o glimon, bara lawr, dwi'n lyfio fo. Pawb di smasho fo, pawb yn cael amser da, early vibes, llwyth o New Yorkers yna, siarad Cymraeg efo pawb, pa mor cool di hynna, be gei di well, dwi'n mynd yn ôl am party, peint arall, boom!